S'il te plaît, s'il te plaît, donn in kou d'min voizine la, sa kui sa. Voilà, lèv out kuis, ma la di aou. Voilà, on mont, on désan. Hein, rougay sosis, rougay boudin. Hein, i manz, i boir mèm tout la zourné la. Hein, la viann koshon, janbon, bèr, tousa lé bon. Mé non, la vi sé ou lo gro trui. Tenez, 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 piké. La ou trouv pa, ou fé in pé tapèt, sa va. Oui, madame, comment ? Les toilettes dames, les toilettes dames, c'était là-bas, madame. Voilà. Comment, monsieur ? Les toilettes hommes. Les hommes, c'est de l'autre côté, là-bas. Voilà. Allez, lé bien. Allez, dévid azot, on va remplir ça. Comme le patron est bon, hein ? Aïe donc ça. Aïe donc ça. Aïe donc ça. Madame, amoin ? Ou lé sir, madame ? Mi konpran pa, madame. Koi ? Bonbon piman ! Eh, rod in ti trou dedan. Oui, madame, bonbon piman, lé su la tab o fon laba, ouais. Alé, manz, boir zot gal avèk. Comment ? Oui, oui, venez, venez, le buffet est encore chaud. Oui, on a pas tout fait ce soir. Allez-y, manz, bann gran dan, bann san fon. Alé, manz, touf dedan. Espès trou. Pas pir, pas pir. Pik de pa sa di. Mon lo kok.